adorang setatangyo katan di bata martang yang mahitan. Dame ni di bata na sumurung siyan saluhu na roha imana mga ramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Selamat hari Natal marihita saluhu na. Dia makadonga saha porsyaon hata di bata di pestata ima pesta Natal na parjudu di bagasa tikyon ima hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus natar surat di buku Injil Lukas biddu 2 ayat 1 ayat pitu tangyo kamu mahata ni di bata. Dungi Roma uji paretasian Kaisar Agustus ikut suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilanga parjulmai uju di gonggome si Kirenius tanu Syria jadi borhak masa sudi asa disorati ganuk tubona ni pinasana. Borhak menang si Joseph na sian Galilea sian Nasaret nakut tuduh Judea. Tuhuta di si Daud na marguar Bethlehem ala siapa paran jala marga di si Daud ibana. Pasurato dirina rap dohot si Maria oran nai naung gabi-gabian. Jadi dina disi nasida guk ma ari nihanguduan na ditubuh ma anak buha bacuna. Di borhos ma di pihak ma tubagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Ima sahana. Dia makadonga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Adong ma sada barita na mardonga puda. Adong ma sada raja na tumasay patuduhon las ni rohana ala gabi-gabian ala tubu di ibana sada poso-poso pola nang liling di paima-ima. Ala nilas ni rohani rajai sudido rakyat na judang. Maka sebab pun dohot makalason ari hatutubune. Ala ni Roma sudi akka otangan na Roma nakka na mabuan akka siluana mabuak kadiana nang akka mabuan las ni rohana songon siluana tu rajai nang sorang poso-posona. Alai ditiki roaka jolma na mabuan akka siluana pola marjam-jam liling alani gajang itamuna do alani las ni rohana rajai do soribadana majalo akatamu naroi majalangi pola marpiga jum dungi nung sappe piga jum tersonggok ma rajai dohot soribadana songgok ni rohana ala diingut nunga masay liling ipasobu poso-poso di kamar songgok marohani rajai nang somoni soribadana lao mana sida tu kamar dibereng ma di bagasan kamari poso-poso naung tubui hampir naing mate ala sesak jala ala mauas nunganining ala metro martangi yang mana sida itor di leon tur di gua marubat ala ni dia makadonga sapor siaun nang berengota di nama sa ima ala nilas ni roha di ari hatutubune ala tidak memperdulikan ala ni akahadia ala ni tamu akan aroi alai dang poso-poso ini pasoburo di kamari alai holan ala ni akka penyambutan do ala ni akka aksesoris holan ala ni akka na di portibion hampir lupa tu poso-poso bakadang di paturu poso-poso alai holan nama sejalangan do di istane mereka tidak melihat ima bayi yang lahiri. Alani dia bakadonga saha porsya dan songoni anggo di pesta Natal. Marhiti hatani di bata nang di paingo dong.
Ima dimarkiti natal nata pahusor-husor barita hatu tubuh ni Yesus natar surat di Lukas biduduom dia natali marguna dui ima nama jakon. Jadi di jakon di jalo kita nunga liling memang disurakon akapanurirang jalan nunga dido ikut tubuh masih padua di huta pilihim jalan nunga didoki ikut sudi pangisni pilihim dan mengaradi diri ikut sudi para diudina alai gudang do halak iman aking lupa alani gabidang adong inganan bahkan roh pani ima na pinatu pani kaisari dia me manurati sensus na pinatu pani kaisar asa boha asa idot tadi si sakap neng benon na alai nabal gasitutu ulgol taida di bagasa turputong dia mai ima sakap nlau paluang do sakap ni di bata ubena rotu portibion napadua ko dia makadungan ia hatu tubuh di tuhata Yesus Kristus lau mabuka tuhita dia mai mabuka tuhita haluaon na binuan neng molo dibuka debata dirina marhiti hatu tubuna ikko sonang manian rohatta jala ikkon taukap dir bagas iya harorona no balga songon nataida di bagasan ngulutta dia me mangalehon hanguluan tuhita rodi saliling nililing alanido dihamak kadungan ikon hiras jala hisaru hatta mangedihon molo sete dekon barita halalas ni roha gudangi ikon hisanang murutta mangedihon sakap ni dibata markite hatu tubune Yesus sipalui naing patar idota ala holong ni rohani dibata laho makukupi saluhu jolma makukupi makokop dang holan sekedar alai berengota ala dipilih jalan yang berengota na bagas nani bae ni dibata tu hita ima holong ni rohana asa marhiti hatu tubuh ni Yesus di barani pinahani mangukap daladui asa dapotan hanguluak kita ay molo seseorang Yesus di portibio dangan ukang mulutna alanima elehelik marhiti turpukon marhiti pesta natal tu hita asa taukap mabagas tabi taukap nguluta taukap nang rohata dang mardebar mangukap roha mangukap dirita majalo poso nanaing tuwi ima asa tubuh di bagasar rohata ahado sibeno ta asa sonang rohata ima mabulokon akan apojodi mabulokon akabiban alai paloas ma Yesus masuk paloas ma Yesus tubuh di bagasar ram dinaung tarulangi rohatai tumagom ma tau kaprohata sa bagas na talium ma gak bisa ada inganan dia may inganan hatu tubuh ni Yesus meng marhitiru dia makadonga saha porsyaon marhite natal taon gabi dilekon turpukodo tu hita semangat ne baru dakolan sekedar asa holan semangat di perjalanan alai semangat ne baru neng idot tadi son imam di parningo tong tung taukka marohata nampe lemaju teknologi di portibion na semba canggih alai dangi peluang kita alai ikko berengotta do sakap ni debata di teknologi i nang sakap ni debata dia kahamajuoni na debata mangalihoni
Lapatan na debatan na mga litu ita asa tapakke majalo marhiti hatutubune doho denggan na patuluhon na indohon itupukon dileko do tiruatu hita ima songo si Joseph do si Maria. Naeng mahita songo si Joseph, naeng mahita songo si Maria na uduk majakon maniup hatan di bata. Jala hasasau ni haluaun ni di bata. Gabi keluarga hatubuan ni si Pelui, keluarga ni si Daud do si Joseph, dohot keluarga si Maria. Songo ni mana kita? Naeng kita uduk mangului hatan di bata. Memang moldo tercalo rohani portibion saat Tuhan tubuh ni Yesus. Moldo bahkan gudang tuduhan akan amasa. Taringo Tuhan tubuh ni Tuhan Yesus meragam. Di mana bidannya, ise bapakna, ise omakna, siapa bidannya, kenapa dilahirkan, mana mungkin. Gudang na songoni, gudang akka na menimbulkan pertanyaan. Ala yang guhita, dang lau patorang torakko ni. Alai ikon sebuah kepatuhan do, dang adong nasotar patu pada pala. Efisiensi i mahaguguun huaso ni di bata. Lapatan na dung sorang poso-posoi berengot tama na kaningani mabuan hai baruon ma. Ima di bata na gabi jolma nang rotu portibion. Alanima dia makadonga sapur saya tajak maibana. Surat dupe adong dihita kahamolon. Surat dupe tola kota alai tasukum madirita. Tapa uduk marohata tajalo maibana. Dinang tubuh ibana. Dinang roh ibana di bagasan uduk doho ketaatan. Di bagasan bukti holong ni rohani di batan. Naum tajalo holong ni rohani. Atong songoni manang haudu kota. Majalo di bata. Majalo hatutuguna. Atong di pesta Natal ta sadario. Di pesta Natal na parjuluom ukama. Itu ni roham. Buka ma. Jalo ma Yesus si palua ho. Jalo ma Yesus si palua kilorgam. Jalo ma Yesus si palua portibion. Dungi uduk mahita mangoloy. Uduk mahita mangula kon ahananidok ni si paluay. Ahananidok ni nang tuwi. Asa gabi dongan nahita. Diulaon harajon di bata. Asa mertua hita jala sonang. Gabi pasu-pasu ni di bata natotong buanota ima marhite hatu tubuh ni Tuhan Yesus atau jakoma barita las niroha jakoma barita hatu tubuh ni ta jakoma nang di bagasan nguluta nunga tubuh Kristus. Amin. Mau lihat di wali Tuhan di bata di pesta nami di las niroha nami bagas di ketuan ima pesta hatu tubuh nang tubuh di bagasan ngulu nami. Mau lihat Tuhan di ho. Amin.